Mbuya mono, mbuya mono kegima omwanchi omorigereria bwe television ya Ndizi TV, amagoroba engiya naende yande onsi asoberete, ekero chiaragire chinsa echi isato ne chidaeka emerongo ene na inye, chingaki echi togosoa ase omoroberio bw'ekeumbu buna botambe, echi ne chinsa chi'orogongo rwa Afrika ya Mocha. Buna nagotebia omogeni one Mweshimiwa Rachel Otundo nigo aikire ase estudio yaito bono iga bono mogoroba, na nigo totete gosoa ase chinkwana chiaito chi'eyemo ase eyemo, erio tokwanere amang'ana aria abagakorekana ase amang'ana Eye chikura buna chiaba chigoakwa, nomination yakorirwe, eserekari enye yachorirwe, ee abasubati bande basoire ase ebirogo bachorirwe, abande mbachoriri, na ayande amange aria tokoba togokwanera emegoroba ya bono ase omoroberio bw'ekeumbu. Bono bono nigo ntoete koira ribaga eri na gokwarigania kegima erio onyare gokwana nainche Iga iga, buna nagotebia ndikere SMS esimi yane noere iga iga, erio tonyare gokwana naye, ebirengererio biao nyare kobisoma ase embeo, erio oigwekane buya kegima. Ekero togendererete emerogoba ya bono, egokwanera amang'ana aria atorengete intwe buna omogusii. Buna ngogotebia botambe, aiga ase omoroberio oyo nigo togokwanera amang'ana aria akorengete ekero ogosoka isiko gesono kiao, aria okoumerana ororo buna otobwati amache, chibara chire chimbe, tobwati nyagetari. Ayio naro togokwanera akaiga ase etelevishoni ya Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Nyora kogenda ase emetandao yaito, Bono iga twasoire ase ensemo eria ekorokwa na TikTok, nigo otonyora Ndizi TV News. Genda YouTube, Ndizi TV News. Gokenda Facebook, nigo otonyora buna Ndizi TV News Digital. Naboigo at Ndizi TV kere ore WhatsApp, emetandao eyio yonsi nabo ogotonyora. Na SMS line nere eyio ere igoro gabo, erinde otorikere gocha, twemanyie erimo gose abere. Mogoroba ya bono tiga mwariganie omogeni one ase omoroberio kegima. Mweshimiwa bwaire. Mbuya mono sana. Bwaire buya. Naende mbuya mono ase okong welcome gocha Ndizi TV. Yes. Naende nakwaniri abategereri bonsi. Yeah. Nkobasabera amaya. Ehe. Yes. Mbuya mono kegima. Eh, aye tori mogeni, aye noyo oito igaa. Yes. Aiga nkore. Yes. Mbuya mono kegima. Igo gwachete gaki konyora chikura chitarakorekana, na amange akorekanire korwa engaki eyio goika bono. Bono bono nigo ntagete nkwariganie na gokoboria ande ake korwa riria twatiganete amang'ana ye chikura naki abete goika bono. Ah, ritang'ani ntagete goakera Nyasae mbuya mono, Yes. ekiagera korwa twatiganete Nyasae otokonyire mpaka twaikire rero. Yes. Eh, korwa twatiganete, eh, twakorire ntwakorete ebiashara bie chikura, Yes. eh, biarenge very complicated, lakini at the end of the day, ntwakorete, ekero twakora baria babuete mbabuete, we wish them well, Yes. naende togoteba ng'a baria babuete, mokorere abanto baito chigasi, Ase enchera engiya. ase enchera engiya, na bakoridhika na egasi yaino. Yes. Na baria bande twabuetwe, hata sisi tunashukuru. Okay. Ekiagera Nyasaye nere okorua oborai, naende Nyasaye atarancha tokoba morai. Yes. Bono intwe we will wait for our time because God's time Is the best. the best time. Okay. Yes. Mbuya mono kegima. Bono bono eh, amanga akorekanire twachire ase obochori goika bono iga. Ntagete torakwanere ase ensemo yao ake igo tomanye kogenda ase amang'ana ande. Eh, ngoisanegete na obochori buna bwagetwe anene mono ase ensemo eria ekero ekero keria kware koboria. Ah, ritang'ani Igo ntagete goteba ng'a obochori bwa gusii ritang'ani ekero narigereretie gusii, buna chikura chiagetwe, igo chiarenge very commercial. Okay. Yaani ase chibesa chiatumegete enchera embe sana. Yes. Buna bono ekero chikura chiare goakwa, ritang'ani ntomanyete abanto bande, buna bono omonto orangeretie bwoye, presiding officer, Okay. akarangeria chiri chikwerende Chideputy presiding officer ne ne chiclerk gochia IEBC akaenda kogamba buna bagambete nabarabwo which was not a good thing because egento eki ngetakeiri. Egento kende gia kabere ntagete goteba, Yes. ekero tware goaka chikura rituko rie chikura, chibesa nchiaretwe chinyinge sana, Okay. chikabekwa chipolling station, abanto bare koegwa chibesa openly, Provincial administration egatumeka enchera ere embe sana, naende nabo bare ko influence naende abanto ng'ai bakobeka chikura, abwo provincial administration abwo nabwo gochakera aba chief, Okay. gochie na abatureti na community policing, ntagete goteba ng'a abwo aro mbobe, naende tokarora chibesa chigoonchoreria amagoko chinyinge mono, Okay. chikagera nonye na abanto batare gocha koira chikura bakaira, na abare gocha koira chikura bagatigara nka. Okay. Igo chikura chikaba ng'a nechie rigori na okogorwa chibesa. Okay. So eki naki naroche kiarenge egento ekebe, so the naende ekero chikura chiachiete kobarwa, bakaira chingaki chinyinge bobe, kobara chikura echio, ekerogo giaito buna ekio women rep naki giachiete gokora, ekero giachia gokora chiarenge chi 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 chikura chiagetwe, naende nkarigereria chiform buna chiform chiria chiaito chia agent chiagotoretera, Yes. ntwaroche ma abanto bande ba babade yaani. Amabadiliko aroo, echi nigo chitari komentana chisane, so tokarora ng'a there was a lot of unfairness Okay. especially ase ebirogo bie county. Problems nchiarenge ororo, nke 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 nke, na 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 naki nkagerete nonye na oyo obegete ekina okorokwa Janet, abekire omweshimiwa Janet, abekirete ekina ekiagera naroche ng'a Ebinto naroche bichiete buya ake. ebinto bitachiete buya. Igo that is what I'll say, ntagete gotebia abanto baito ba Gusii, tose kogenda estyle eye ng'a chikura gokoneria omonto, ng'a gose omonto akoe chibesa, omanye komoakera chikura, kwarubua oo ng'a ngochi goakera ore nyarebe ekura, kogoika nchera, kwanyora ase chibesa chire, konya koegwa chibesa kwaenda gwaonchoka gwaakera omonto omong'ao ekura, Yes. then that means otari morai ogochora. Okay. Na ekero otari gochora omorai, immediately buna chikura chiaakirwe, aye igo ogochaka koregret. Okay. Naende at the end of the day gwachaka korera. That is the reason why ekero bono abanto ba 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 buna bono aba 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 MP Yeah. ba decide ng'a tiga bata batagete ko chibesa chinyinge bamentwe chibesa. Yeah. Lakini inche na nare go comment ngoteba tiga bamentwe chibesa Yes. because at the end of the day abanto ne chibesa batagete. Okay. So tose go turn poli politics yaito ebe chibesa itakuwa ni vibaya sana. Okay. Lakini ntobwate abanto who are genuinely elected Yes. ase eng'encho bakorete campaign yabo buya and people wanted to elect them. Naende bagachorwa. Naende bagachorwa. Mweshimiwa, bono gwatebirie iga buna ebinto nebinge biakorekanete provincial administration eh, namang'ana ande amange chibesa chigatumeka igo ekorokia natoisanegeti nki naye otarabwati eseti eria mweshimiwa eh, Janet naye kogenda ase ekegambero erio okorigereria buna ande ake omobaro onde okorirwe koenekia buna oyo obuete ekerogo ekio obo women rep eh, nabuete ase enchera ere engiya. Eh, omanyete ebiasara bia okogenda ekoti ebigo depend Okay. ekiagera nabo omonto okogoserwa gwa decide gotiga igo gose gwa decide kogenda ekoti Yes. so bono at this time omonto o decided kogenda ekoti eh, na omweshimiwa Janet Yes. inche omonyene I did not go to court Naende omweshimiwa Janet tarantebia mobwatisi in any way so Yeah, that is, twara, eh, so that, ogechiri naye oende komobwatisia. eh, so that is why Ehe. we are watching and see Ehe. how things unfold. Okay. Yes. Eh, chikura echi chiakorekanire Chiarire. ase ensemo eyio ya amang'ana aye chikura chia ekegurogo kia obo women rep noisanegete naende ande ake onye togochi koenda ase ekegambero norengete naende gokeboria ase entunde eyende gose bono mapema mono. Ritang'ani inche omonyene nare korigia ekerogo kia bo women rep. Ase nare kware oroche. Ekerogo nare korigia na ekerogo kia obogavana. Yes. Lakini nkanyora problems through one of the elected leaders. Okay. Oyio ogorete kwanza ochete akandwani korwa eparty. Yes. At the end of the day akagora erunning mate yane. Ehe. From there nkamanya gocha konyora ng'a timbwati ase ngochia, Ehe. nkarengereria ng'a nsa gotiga tindigi kerogo pi agocha gotebia abananchi ng'a gangorete. Yes. So ase gotebia abananchi ng'a angorete then that means tingonyara koirana naende siasa kabere, gose siasa yane ekoerera abwo. Ekiagera So rieta that- riasareke. eh, that is why I struggled Yes. even when it was too late. Yes. Eh, enchera gete ekero inche natemete buna Nyasae ankonyete whichever way ankonyete, Yes. na inche nkanyora nairanire ekerogo kia obo-women Ki- rep. yes, Actually yes. nairanete ekerogo kia obo-women rep when it was too late. Eh, too late. Ekero Naende, kia abanto kera omonto atebire naende ase agosoa nonye gochia. mbono nare gocha kobekerwa edispute, Yes. nare korigia kura. Eh, ase eng'encho ntabekeretwe edispute, Ninki ekero naki gwachire? ekiagerete nka manage gocha korigia ekerogo ekio obo-women rep. So I was not ready korigia ekerogo ekio obo-women rep, Yes. lakini omoerio narigeti, naende probably egento getari omoyo oo, Yes. maybe you don't get it. Bono amang'ana a 2027, we Yes. are not thinking about it. Yeah. For now, totagete korarora abaria baeirwe egasi, tobae ribaga risaine, baratokorere egasi, Bakore amagenderero. eh, batokorere amagenderero, na intwe ase tore, tora naintwe toreko naintwe torere to- to- tora tora replenish, Yes. nonye ase chibesa kwarusetie orairanie nonye nke, orakore ebiashara orarigie ekiogoro bwe bwekibisi, okore naye ebusiness yago, Okay. as you keep moving to- to- tochi kodeal na amang'ana aywo 2027. Yes. So 2027 is when we will decide ng'a where do we stand, what do we look for, what do we do. Okay. As for now, tiga toranyore break. Eh, mbuya mono ase okonyora ebreak. Totiga goika tokore egento gekorokwa postmortem, rinde ekero tochi koenda ase obochori bonde etoka ntomanyete. Yes. Noisanegete buna abang'ina babete handled ase amang'ana aya ye chikura korwa ase chiparty, tochakire ebiama. Mbuya biakorete abang'ina, mbaetwe nomination the right way naende eh, enchera nere bamigetwe nonya ase ogokora chicampaign koreng'ana naye. Oroche na mbaetwe ribaga riabo buya buna etakeire. Oh, Maybe in other regions Yeah. abang'ina nkoraegwa bare ribaga gose nkoegwa bare ribaga lakini gusii iga ntobwate a big problem. Gusii igaa ase abang'ina konyora ribaga ere egasi enkong'u sana. Aba abanto abange bagotaka. Abang'ina barigie ekerogo kia obo-women rep. Okay. Ekero okorigia ekerogo ekeng'ao, gokorwanigwa esegi. Yes. It was very unfortunate, ekiagera chiparty echi chinene, eh, abang'ina twarwanetigwe esegi, I am an example, ase abaria barwanetigwe, narwanetigwe bakangosokia isiko korwa eparty. Yes, true. In fact, orwaneti iga atete agonsokia isiko na ekiara, na kwa ukweli alifanya. Yeah. Bono bagotumia chibesa, omanyete bagotobua because they have a lot of resources, naende kwanyora babwate networks chinyinge gotobua. Bono eki naki gekogera bagocha ba- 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 batofinya. So ge- generally abang'ina and youths togofinywa mono sana and na- nabari na walemavu, Yeah. togofinywa mono sana korwa ase chipati, yagera twagenda chipati chinke, Yeah. twachikorigia chikura, omanyete chikura nchire okonyora because of the party. Sure, ase Chikura ebi- about 15% ye chikura omonto akonyora nchiri chi'eparty. Yes. Kwanyora ng'a igo chiako igo kwaurirwe chikura Kwararure echio oro. ekero kwaraserigwe gochia ase eparty enke. Naende ekero ogoserigwa naende ekero kagocha goadjust eparty eyio enke naende kwakonia eng'ao, naende ochake eparty eyio enke inakuanga ni kazi Ni ngumu. gasi enkong'u sana. Igo ntwa ntwanyanyasetwe naende apart from konyanyaswa okwo, nonye na ase ekero eki kia obo women rep, abagaka mbanyanyasete abang'ina sana, I want to say so. Ekiagera okonyora omong'ina akorangerigwa, Naye bono ore line up yane mambia otugutwa gochia aria, oyonde naende oretwe, oria oakanire nomination fee otugutwa, oyonde oretwe otugutwa, it was a very sad story. Ekagera abang'ina Goteba ng'a abange nege- bakabera negento isiko. egento ekebe kabisa, kogocha ebirogo ebinde bionsi bakoboa MCA ekiang'o, birobio biabete ebikong'u. Okay. Omong'ina nonye na otwabwate oyo o- twabwate babere bare korigia obo MP, Oyomo nere, ere gakanetwe ng'a ba- mo- mosacha tiga batato, abang'ina ntwabwate batato, Yes. bare korigia obo MP, oyomo Bonchari Teresa, Yes. agakanigwa ng'a aye bono karatiga, tiga ochia koba nominated, finally akarigia obo women rep, Yes. ntwabwate Gloria Orwoba, Si- oyio okanetigwe nere, Orwoba oyio oba nominated agateba na tiga UDA. tiga achia konyora nomination instead, Nogochiera nanyorete. eh, agateba tiga achia konyora nomination instead, Yeah. alafu from there, Cynthia Toel. Cynthia Toel, Yeah. ere nere youth atemete kabisa naende we congratulate her Ase akaba gokora. example ekiya Yes. ase youths ekia youths ladies mbari korigia ekura Yeah. muna muna youths abamura bakorigia chikura Yes. but that was a good example eh, ntagete goteba ng'a eh, twanyanyasetwe lakini ntagete ko- goteba iga iga gusii eproblem tobwate abanto ba understand ng'a since independence ntwanya gochora mong'ina onde bwensi Koba omobunge. Kerogo kia obobunge, alafu na aba MCA twachorire abake, this time nigo tobwate omo bono nari tokabwate abake mono. Okay. Bono tobwate omo MCA nere oyomo bweka Omosubati. ore elected omosubati korwa Bomachoge okorokwa Beatrice Makwaye. Yes. Nere bweka ore elected MCA ase eparty ya ODM. Yes. The whole of Gusii. Engima. Tari ng'a Kisii County yoka Mpaka tari nonya ng'a Nyamira. Gusii. Igo ntagete goteba that is a shame, naende ekero twachire kobwatia buya korora ng'a eyio eproblem ere, tobwate chiproblem ibere. Okay. And this is what I want to say. One problem tobwate ere major apart from the normal problems echi mogoteba ng'a culture kiang'o, lakini chiproblem tobwate chire ibere. One, aba abanto bare elected mbarasiboka kobwatia bang'ina. Ogende to other regions, Okonyora it abang'ina is bakobwatwa people okoboko. bare elect elected nabo bakobwatia abang'ina ebirogo bakababa ebirogo. Yes. Lakini ekero yaikire seito iga iga, abagaka bare elected mbabwati business eyio unless gokorigia ekerogo kia obo women rep. Yes. Number two, Twachora nomination. Okay. Nomination eye togocha twachora ba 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 MCA baria bakoba nominated. Tobwate problem ya nomination ya aba MCA sana. Ekiagera aba MCA baria bakoba nominated, 27 2013 aba MCA bakaba nominated around 26, onde taiyo noyomo origetie kerogo Okay. thereafter. Nonya Bakaenda oyomo tarigeti kerogo ekero abeire nominated, obeire empowered, ere nabwate chibesa, tacheti korigia nonya oyomo. bagatigera abwo. 20, 20, 2017 Yes. naro bakaba nominated around 26 women lakini omonto origetie ekerogo eh, noyomo bweka origie ekerogo okorokwa Crispa she's the only one origie ekerogo Ekerogo, yeah. so bono we don't have another person onya korigia Gochia ekerogo eh, nonye Rispa kwanza ticket tacheti koegwa Agasiekera Aye risuko. agatema agasiekera risuko ne ticket kore ase eparty ya ya ODM. Lakini Igo naki ntagete goteba igo finally takorereti korigia kerogo ekio. Igo ntobwati monto okorete ki? Oh, Origeti. osubati oetete korwa Origete origeti. ase so twa twacha tokonyora ng'a eproblem ende eroro neye. Usually abang'ina aba bakoba nominated, mbatagete gosupport mokungu okorigia kerogo. Okay. They don't want. Inki Ekiagera eka? batagete, Ebarabwo batagete, gwetiereri bare ba- ritimo. batagete, batagete eh, ebirogo ebi biatigara igo, erinde bachi banyore echance ya okoba nominated again. Okay. So ribaga egento ekia nomination kebwenerete gotokonya, Yes. it is now turning to be against us. Okay. Eyio nere eproblem naende ere ororo, twacha konyora, ekiagera buna inche narigetie ekerogo I did not see any nominated, nanya korora inche buna narigirie all this time, any nominated gama woman ore interested kobwatisia in any way. Okay. So ntagete goteba that is a very sad story, ntagete goteba nonye ne richiko ribe ntochange bunge, omonto kabeire nominated, Yes. oba nominated once. Takoba nominated Naende riria kabere yeah. naende Kera mbaro eh, okoreng'ana nonye na- county na- ya naende Kisii goika eh, bono iga eh, ang'e babere iga Baka- ba- bai- bairana naende ase entunda ya kabere Ab- bari nominated na abande bairanire mbaro mpaka there is one oiranire gose mbaro bairanire entunda ya gatato eh, ya gatato bono okumi ng'a are they the only women eyio nere eproblem ntagete goteba ore ororo igo ntagete gotebia the nominated women baria bachorwa bono iga komoranche don't let the women down Okay. abang'ina baria more nominated gaki moranche ki mokoba empowered Chaka kwebanga kisiasa morigie chikura 2027. Okay. Mobase gotigana nainwe more isiko, ekiagera tobase gocha konyora tori gocha konyora mong'ina onde oko- nonya okorigia okorigia. Otherwise, abang'ina babwenerete korigia abange, encouraging women is a big issue. Ntagete goteba, Gusii is a very special area, Yes. ntagete goteba ng'a nonya eserekari ebwenerete gosoa ime, erore ng'a nchera ki ere empower abang'ina bare Nabarobwo Gusii, benyorere ribaga riabo ase erinde siasa. benyorere ribaga. Lakini ntagete nkwanere igo, naende ntebe iga. Nonye ne chipati chiaito bakora nomination ya ogokumia sana that is what I want to say. Why, why do I want to say ng'a bakora nomination ya ogokumia? Yes. Kwanyora ng'a chipati chiaito chia Gusii iga iga bakonominate abairi boka you know, banominate abairi gose abasani. Eh, korusia Eh. banto bande mbaruete korusia. Eh, bono omonto onyora ng'a akorenta egirlfriend yaye gose oreta abairi baye. Bono gwakumia ng'a eparty eye ere suppose koba a national party. Lakini kwanyora teri gokaba nonye nonye Kisii county yoka ase nomination Kisii county ya, teri gokaba Kisii county, iga etagete gokaba in a parti a particular region, Ekenyoro gete gete. ekenyoro gete gose efamily, Okay. you know. So i that is very bad and that is wanting. Okay. Ntagete gotebia abanto baminto onye onye nominations chigogenderera ekabira eye, abanto tiga batame chiparty echi bachitige, bagende chiparty eh, Echi chiri chire chire abakoni. national. Okay. Eh, chira chigo chigochora omonto ase eng'encho ng'a omonto oyo worked for the party, barora ng'a tiga bamonominate. We are also praying, ng'a eserekari eye buna yachire iga, ekiagera presi president yaito Doctor William Ruto. William Samoei Ruto, His Excellence, Natebete ng'a narigereria amang'ana a two thirds gender rule. Okay. Totagete koboria naende ndiare gwancha atokonye naende amang'ana a nomination especially ye chicounty assembly naro achenchiwe. Na- na- naro amachiko Such chenchiwe. that Eh, tiga nkore point eyio Yes, yoka yeah. such that enomination eye echenchiwe because ng'a aye omokungu ogostruggle korigia ekura ng'a tiga tostruggle tochenchie scenario yaito ya omogusii buna ere Aye tokoba nominated. Richiko rigokana ng'a monto origiri kura tari koba nominated. Omonto okoba nominated nori Nori ota- okorusigwa. okorusigwa So isiko. bono tomanye konya ng'a what logic is there? Is that not discrimination? Nki omonto atari ko nominated inche gochia natemire, naende gochia mbe empowered, naende inche ndige next time gose omokungu oria origire abe empowered arige next time. Yes. So that is a very sad story. Richiko riria nkaete abagaka abaribeka abaribegete ororo mbache konya konyora chicompetition chinyinge from the women. So that is abang'ina baria bare bunge, the women who have gone, gone there, Bateme baonchorerie bateme amachiko ayio. baonchorerie amachiko ayio. Ekero abang'ina ba- bare isiko iga banyore ogokonyeka. Egento nare koboria iga, ande ake noroche na nabanto aba bare ase ebiama bare bobe gose na omwananchi omonyene otaraika ekiagera nabo nabo agochora nonye kore independent. Nomwananchi bweka omonyene otaraika omogusii ancherane gochora omong'ina koba omogabana koba omobunge, ekiagera nabo ekonyarekana togende ekiama ekio lakini bagwanche bagochore ase independent. Igo ande akende atebe ng'a tari abanto babanyene ebiama, nomwananchi omogusii otarancherana. Yaya tiga tarateba boronge iga, if you look at most of the women bare elected, oyomo buna bono chigavana chionsi pi, They come from major parties. Okay. Major parties. ODM, Gladys na, na, Wanga. na, na, na UDA. UDA. No bakurwa. No Party bakurwa. except one Huh. or, Uyu or Ruto. independent. Yes. Only one. Obete independent. Yes. The others no bakuru. No bakurwa si party echinene. No no you obete independent na bete assisted. No no you no you uri independent. Nere biko independent. Turateba nere uri independent. Yeah, ase bari batano na babere. Ase bari batano babere. Naende bono Ase other regions mbabwati any problem actually na bang'ina. Nonya okobaa chiticket in the big parties is not a big issue. Yeah. Abang'ina nkoegwa bare. Gusii igaa, Noe eproblem ere. Okay. Eh, gusii igaa noe eproblem ere ekiagera twateba you lose 15% ye chikura. Omanyete omonto ekero akobuire 15% Oyio orachire. gocha korwa magega iga iga omoikere ekoba eproblem. Oyio orachire. Ebirogo buna ebi twarigia bia obowomen rep, abanto bakorigereria etimu. Okay. Ng'a omonto ntimu ki are. Kiare. So they are not choosing a Ekio person. nataka gokoboria naende Yes. ake, nonya naye ogotaperform kwao buya, Na etimu otarenge engiya kera origererie, etimu nere yarenge ya UDA yarenge na omong'ina Teresa. Yes. Timu nere ya Jubilee yarenge na omong'ina Peris. Timu ya ODM eyio yabwatanete na Odonya. Naboigo na ODM enyene yarenge na Janet. Nokagete nase kwarenge aye nkwebegete buya naki kiagerete tikwanyora ribaga riokogenda motwe ase abande. Inche omanyete nabete disturbed on the way ekiagera inche UDA narenge. Okay. UDA nonya nare gostruggle korwa and Nkwebangete that is mapema. where I was nebangete mapema. Omosacha omonene ore elected agacha gonsokia korwa oo. Yeah. That is that is one. Igo e- eproblem nere eyamberete. Inche natwarete a lot of problem. Onye ndiria omonto naro obwenerete kororerwa amabera is me. Because Ekiagera- yana yaeterete mpaka nonye ninche nka nkakumia ng'aki siasa eye nonya kegakare iga. Kwani hawa wana wanaume hawana utu? Mbabwati mabera? Orore Naki ng'a omonto omonto arakominyokia otemire. aye omokungu omokungu korwani gware. Yes. It's a very sad story. Igo naminyogetiwu in a very bad, my case is very special. Yeah. Very very special, ekiagera nagoteba ng'a nonye nese nachiete korigia obowomen rep nare nkoa illegally. Okay. Nare kobekerwa edispute nare nkoboa. Naye nkware korusigwa obekwe isiko. Eh, nare kobo. That is what I can tell you. Igo ntagete goteba, my case is different. Yes. Lakini ntagete goteba nonye na ebiasara ebi bia etimu. Where does a team work for you? Riswali ntagete koboria abanto. Abanto bachora ng'a tochore etimu. Ng'ai etimu egocha yagokorera egasi? That Ekero ekero mwasoire ofisi kera omonto are Kera individually. omonto are Kera omonto nabwate individual, roles chiaye. eh, eh. Omogavana, Eh, omoseneta, eh. na omowomen rep. Na eh, naende egento kende ntagete gotebia abagusii, tiga ba understand iga. Ebirogo gochi bire very important, ekerogo kere very important abanto bagende korwanera ng'a eki ng'aki giacha, na ekerogo kia obogavana, and probably ekerogo kia obospeaker, and probably ekerogo kia obochairman bwa eboard. Ebirogo ebi binde, buna bono obosenator, inki omosenator abwate agocha gokoreta? That you will fight ng'a bono kwarwanerire ng'a otagete omosenator, atoke seino, akore ki? Because we imagine ng'a ekero omonto agochorwa buna omorai, egasi yaye abwenerete go work for the whole region. Yes. Tabwenereti gocha gochora ng'a nse yaito ngochi gokorera egasi ng'a nabo nachorwa korwa. Nabo enga buna bono chiminister chiachoretwe, togoaka esabu ng'a chiminister echi onye ochoretwe korwa gusii, we expect amatunda aflow gusii engima. Okay. Tari ng'a agochi goflow aria sobo ase arwetwe korwa Nyaribari. Yes. We don't expect that. So tose koenda ng'a tosaete ko expect nintwe abanyene, buna buna abaaki chikura, Yes. Togo create ng'aki amang'ana eye ye etimu. Yes. Etimu eye ng'ai yaruete? Tori konyora bono Nyamira abagirango boka bakoira chikura. Yes. Kwani where did this business of team come from? Ng'ai Ekero mono. egento kiabete imposed na babo eh, the, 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 the former governor Ongwae, Yes. ekero bachagete korigia ebirogo bagachaka gwatanana gwatanana igo. It's not a norm ng'a that is what must be done. okay. People can even come from the same region. Ekobwatekana ng'aki omonto oyo abwate interest Koreng'ana ere naye negento yogokorera kegwenerete abanto gokanwa egasi. kabisa. Egento eki ne egento eki negento ekebe because egento tobwenerete korigereria is the running mate and the governor ne running mate ase bakoba. Boka, eh, The rest abande of kera the omonto people erwanerere. tiga omonto achekigwe individually ng'a omonto oyo naisane nanyare Okay. gokora egasi Yeah. because at the end of the day chitimu echi chiatoumisire at the end of the day ntokorora Omonto kende. akobogorigwa bosa igo, Akobogorigwa bosa goika igo, aria. atakoreti campaign, ata atamanyiri nonya na okomanywa, at the end of the day obekwe ekerogo. Mbuya Naende mono. abanto bachaka koboria ng'a where is this person coming Ng'aki from? aigete iga. Mbuya mono mwanchwa omorigereria bwa television ya Ndizi TV amagoroba ya bono. Ndoche mbare bagenderete gotorikera iga gocha iga iga ekero tore na omweshimiwa Rachel Otundo etogokwanera amang'ana aria aeta igoro ye chikura chiria twaba togoaka na goika bono iga ase tore ribaga ria abang'ina goikera bono iga ng'ai toberete amang'ana ya nomination nayande amange ariri agenderete gokorekana ime ense ya Kenya igoika amagoroba aya bono. Kagete mbare babe barikire gaiga babere batato tiga ndarigererie erinde bamanye ng'a echikura chiabo chiaikire. Mbuya mono rishabiki rinene ria Ndizi TV, Onyoni Onyoni nere Miguna Miguna eh, agoteba bamokwanie Honorable Rachel Otundo gwakwanigwe kegima. Mbuya mono Onyoni Onyoni nkorwa bobasi nagokwanire. Nomomaete? Yes, I do. Rishabiki rigiya kabisa. Rishabiki. Mbuya mono kegima. Ah, Mr. eh, Samson Onyango korwa Gisabakwa Bobamba eh, Borabu in fact eh, Miss Otundo is very straight person. She doesn't hide the thought and in fact she is the one who will make the Gusii leaders to work harder without corruption and laziness because Rachel is behind that. Finally, what made her not To win is because of toughness nari nkaete arigete iga agoteba na mbuya mono ase eng'encho yayio ogote ore straight botambe ande ake koreng'ana nere ase eng'encho ore straight mono na iga ekero otari koira chikura eyi ne ebirengererio biaye ngokwanera ore eng'ana eyio Joshua Munguru Ismail korwa Nyatieko Milimani Kinyozi watching Kibati na Mheshimiwa Otundo mbuya mono kegima ase ogotorigereria emegoroba ya bono nare goteba korokwa am Johnson Baroch korwa Nthiwa Nthiwa nkaete ere bogere maata Tell madam parts are parties are personal business they gave nominations as per okoboko kwao na loyalty buna kwarenge nabo chiare korwa egugo. Narenge goteba na in fact Rachel Otundo ere agoteba na tikwarenge go campaign seriously igo kwarenge ensemo eria Gwakagete na ngochia gosoa ase ensemo y'amachogu eria motire nabarobwo, lakini ogoika korwa ororo, but not knowing nenchera yarenge engiya, ensemo eyio bakaonia ekia ekiama ekio. Akorokwa Douglas Mogaka korwa Gakero nabo agoteba naende ake nkware gokora campaign chiao chingaki chionsi. Eyomo ere kegima, women are being nominated in MCA position so that they can be empowered financially to run in the upcoming election Instead they go underground and wait for the next nomination, ie Kitutu Central Ward nominated two women but unfortunately none of them turned up to vie for one. No need for them to be nominated. Rieta riao oyakorokwa Geoffrey Angwenyi korwa Bochura. Maswali nare iga abwo. Eh, nare goteba na nkwa campaign, nkwarenge serious go campaign Oiranerie erio, naboigo nare igo gotebire naki bang'ina mbabwenerete gokampenigwa, yaani konominatigwa, ase eng'encho igo bakonominatigwa baegwe chinguru ne chibesa, bachie gwetenenera ase chikura chigocha, mbagocha buna riria gwateba. Nekemaene. Ah, ritang'ani ntagete goteba, eh, ase mo- ah, oyio oyo ogokwana ng'a tinkampeneti ase gotara gusii, if there is a woman okampeneti gusii, I did. Okay. Natarete every part of this county, Kisii county, Yes. ngatara ngasaba chikura. So I tried to, I, I campaigned. I campaigned unlike many people. Naende oranyore oyio ogoteba ng'a tincampaigneti, ere omonyene noyo abekerete probably tacampaigneti nere. Kabekire kura. Inche nkaete ng'a na campaign but if I didn't do well, probably next time I'll do better. Okay. Nare nabo arang'a advise nonye nere on what to do. Yeah. Having said that, Yes. abang'ina mbabwenerete koba nominated because ntotakeire bono ntwo econstitution nenyu tobwate igo ntobwenerete gotwara two thirds gose 30 percent ya kera egento gose tobe 30 percent kere position. So for that reason abang'ina mbabwenerete gotokoa ekiagera abang'ina nabo bagokaba the biggest number ye population ya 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 Kenya eye gose ya kera ase. So babwenerete koba oo. Lakini na nomination nebwenerete koba ekiagera bono ase eng'encho batari koba elected, bono ba goika babe nominated. Okay. Eproblem ekoba ororo, is the type of women who get nominated. Abande mbare Nkwarora ororo, abande ecounty mbare iga, ororo, abande abande mbare basinywe nonya abande mbare ororo. ogoapishwa buya iga. Eh. Nkwarora amang'ana aria buna Narora, akorekana nkwarigereria. narigereria. Abande mbare ororo, bare abaya bakoba nominated buya, Yeah. bagochi gotaka korigia chikura abagaka babo babakane, not to look for votes. Igo ntobwate naende problem eywo. Inki ekero okete bagokanigwa bagaka bakore ng'a naende ake igo barasarie efamiri? Tin- Tinda understand buya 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 why bakobakania lakini eproblem eyio nero. Okay. That is what I want bagaka orabori riswali eri ng'a nki bakobakaneria. Eyio nere eproblem. Lakini abange mbabwati interest ya koboria kura, barabwo bare interested ng'a eye na egasi nanyorire, ndosie chibesa, ng'ende ase ngochia nyekonye. Okay. So bono torigereria in that kind of manner, abwo noo eproblem ekobera. At the same time, ekero omonto akoba no twanyora abande bakoba nominated batari qualified. Okay. Ekiagera omonto the reason why, the main reason why abang'ina bakoba bakoba nominated, apart from eyio ateba ya empowerment ng'a babe empowered barigie chikura, rinde toche gokeyia abang'ina bakoba nominated chibesa chia serikali chibe saved gose tax yaito ebe saved, Apart from that, abang'ina abakoba nominated, ekero bare iga aria bunge, bachadiliana, barua amang'ana amaoni, batenenera omong'ina. Onye ne eyouth oro, otenenere eyouth chiyouth, orue interest chie chiyouth. Na aba oche abagaka mbakoenda boka batogambere, biasara biaito baka abang'ina. Boka abang'ina, Abang'ina amang'ana abare aino ororo, naroka, ase mobwenerete ogoto gokwana. ogototere ogotorepresent, to Okay. represent our interests. Yes. Eproblem bono egocha yaba ororo, abande bako bagochorwa bata understandeti what they are supposed to do. Okay. Bono baika oo, naende bago micromanaged by the men, batebiwa ng'a tokore gochia abande baikaransa bunge, Tanya gokwana, amatuko onsi pi bakaera, which is a very sad story. Abang'ina buna aba bono oyo igo ore gotema buna bono oyo ore gotema gose aba bare gotema goapishwa, Omochando kaba. basinyu basinyu gokwana. Ande eke na obwoba nabo oranyore Naende namaete naende egesongo. ntagete naende ntagete goteba naki egesongo na egeswahili nabio bioka bigotumeka assembly. Togotumia ekegusii assembly. Bono onye omonto otamaeti gesongo eki gose egeswahili, bono onye kwamochorire there is no way arakorepresent. Egasi yaye atakuwa tu ni kukaa, apate mshahara, Eh, amang'ana ayio akore ki? Aere. So bono ekabira akabira manga buna abwo, nabo togoteba ng'a that is where there is a problem. Eh, okay. Naende egento kende gia kabere nomination eye yaboire boire, many women need to be given a chance. Lakini nare gotebera ng'aki, abang'ina tiga babegwe echance, erichiko richenchi, nonya na omong'ina origirie ekura, nere oba nominated. Ntokoba discriminated. Omong'ina oria okoreire eparty egasi, oba nominated. Okay. Na omong'ina oria origirie chikura, obe nominated. Oyomo nateba ng'a chiparty ne chiabanyene, ebagochora abairi. Yeah. Twaigure abanto abange bagwaketi for pa- those parties bago complain bagwaketi for parties omonto omo naigure ogo complain one person naigure ogo complain I hope she will not mind imokwane akorokwa St Jude nakampenereti one of the parties naende agatumia Ekero abakachi bakore- agatumia abakachi besa chiaye ase eparty ekero nomination yacha nonya na abairi boka Bakabekwa. eparty leader bachorire oo. Yeah. So ekero egento buna eki kere ororo we need to speak out. Okay. Tosa gokira iga then that means bono abanto bache gochora abana babo they will reach ase obore eparty ochore abana bao. Bono what we Okay. are threatening is that chiparty buna echio Machi- abanto baminto machikanga totagete arosigwe. gotebia abanto baminto chiparty buna echio inchiche chikore ki? Eh, inchiche abanto mbache bachijoin next Okay. time. Yes. And number two, The registrar of political parties nabwenerete korigia enchera abeke richiko chiparty nchikoenda chiachi konominate abanto ba ba efamiri eyemo boka. Abairi babo. Eh, abairi babo ng'aki ora nominate abairi bare abange not even one many. Bono egento buna Egento eki igo kiarete omochando. Eh, nare igo- Ngekonta kere omochando naende I believe ng'a abanto tiga baegwe equal opportunity Okay. because tari bairi boka bakorete campaign there are also other people who supported the party and other people Nabarabwo ba contribute to the party in as much as Barubeka parties chibesa Eh. ekio chire chingonkonyora Eh. omonto nare goteba ng'a naye you are too straight egekoera ebinto biao bitaraba buya nekemanene Ah, ntagete goteba iga if I'm too straight ebinto biane mbiraba buya ah, inche omanyene I've not complained ekero ntaranyora ekura ekero ntaranyora ekura tobwati mochando Ekero ntaranyora ekura timbwati mocharo because I'm still surviving aye nabo nkobera isiko iga nanya gokora what we call oversight Okay. and God will open a door for me ekiagera ekero ogokora ebinto biago enchera ere straight Nyasaye ngocha are gokoigorera chinchera ekiagera mwanyabanto netari koigorera God will open for you the, the, the doors Yeah. Eh, ntagete goteba Ntotagete abanto bare a bit straight. Okay. Bono torache tobatebi ng'a totagete tobe- to- togende kobakonya chikura tobang'aine. At the end of the day we do abanto ba rero bang'ainire abachinga abaerete Kenya. Ere abanto ba rero bang'ainire, Ehe. nabo okobang'aina obang'aine obang'aine, at the end of the day ekero kwabang'ainire, bachake kogo question. Okay. That is why otagende etamu ya kabere, Okay. ekero okong'ainereria. Lakini ntagete koratebia abanto baminto moratemane abanto baria bare straight buna ba Rachel Mo- Otundo, morore nabarabwo. once morore ng'aki, matunda ki akorete ki? Aro ororo Babwate. from this kind of people maybe these people are straight Okay. maybe will do a better job than the other bono oratake omonto ore corrupt gose omonto okong'ainereria Okay. eh, ase ekerogo kobua oyo oyo Oyo- oyo oyo- oyo okwana straight. ekeene Tiga nkobori iga, Yes. nkiye nkiye kobeka omoyo oroche gwachagete kobori mpaka obobunge nkwantebeti last time nkwaboreti Twice. obo- nkwaboreti obobunge mara kabere korwa erio goika bono nkwanya konyora nki ekegokoa omoyo you keep on going Inki? What is this? What I, what I want, the reason why we keep on going ntotagete eh, status y'omokungu echange within Gusii. Okay. Abakungu abange bakorigia ekorogo rimo barosa batiga bagenda batimoka lakini eh, na abasacha barabwo nkoremereria bare korigia ekerogo abasacha mbarabwo barigirie ekerogo many times Gotanya konyora naende lakini bare bacha enchera. konyora naende abande mbare bakorigia many times at the end of the day bacha konyora Mo- na abande mbare na ebahati bakorigia rimo Yes. naende banyora kegima Eh. so bono people, people are different so onye omonto gete ere origetie rimo akanyora hiyo ni bahati yake inche onye nanya korigia nyore bado nitaendelea kutafuta tu Okay. gose rituko erimo Mungu atanifungulia emilango Naye oeterio. Naende ntagete goteba iga abang'ina mbakwa omoyo nse gokwa omoyo Yes. bono nse gokwa omoyo abang'ina na abange Oranyore abatagete Oraite gocha ase omoyo. esiasa, na inche nabaite omoyo. Naende more babere bagokorororo, Eh, babwate omoyo batebe na- ng'onye recho otigire, Ehe, naende igo goteba ori, intwe tiga tokore ki? tobwate Tiga ki? totige. Yes. Igo ntagete goteba ng'aki, tiga tobe ase esiasa eye, ekiagera siku moja, naende buna tokonya koba oo, twendelea kusoma. Okay. Ntagete koberesa iga. Siasa eyo onye ndinare kobao ng'a na ekerogo natagete mbe nominated, Tango gwatigete kare. kanga nabete nominated kare. Inche nanga nabete ekerogo kare mbe nominated kare kare, that's what I can tell you. Ereason why tokonya gofight-eri, kera omonto aragenda ng'a nomination, ing'o oyo ogotiga rero okorigia ekerogo? Okay. Eh, eyio nere eproblem. We want women babe encouraged korigia ekerogo. Igo bono neba ng'a tindi koira bono bono neba ng'a bono rirorio, omorandi tari korandia nonye baria bonsi batari koigwa. Nonya abarogi bonsi tari kobaranderia, onye gotiga ng'a aba nabarogi, Yaya. gose anaendelea Igo- kuhubiri. Rioka. So hata sisi twaendelea kuhubiri nonye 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 Yeso ekero arache, gocha kogenda igoro mochie ase toiyo. It is not easy kogenda igoro. Goika Ekiagera list ebwate kobia. ekiagera lazima ogenderere gokora omokia, ufanye bidii ndio ufike mbinguni. Okay. Bono nainche goika nyare koenderera gokora omokia naende nyakwe am still here to encourage many women, soka morigie chikura, neba ng'a binto ebi mbirachenchi bono, one day Nkoonchoreri they bire. will change. Eh, Bridget. Naende nonya ninche neba buna nde iga, one thing ntagete koraraeresa ndarakoeresa iga. Yes. Buna narigirie chikura naende many times, that is why abanto bamanyete gusii eye engima. Recho naro Naroro, eh. origiri chikura naende abande mbare bakondorera amabe No, barora ng'a anga Recho oyo okorire ki Nonya next time goika bache bakorigie ase ballot paper ng'a nore. Recho Recho nare iga. Eh, gose bari gose Recho oyo onyorire ekerogo Ekerogo, yeah. so ntagete kwewa omo kwe- kwe- koreanda omoyo nateba ng'aki eh, eh, omonto okorosa igo onyorire Igo onyorire. otararosa igo bado hujafanya nini hujapata Toranyora. igo bado nonde since am bono rirorio twakorire egasi Twarako twaikire ase twaikire iga, otarigeti chikura echi nki what will keep you busy? Nki orabae bono kogokora? Igo ogoikaransa bono oragere, gose Bono okore ki bono gose nobwate chingaki Gose ogende nekeegwa egasi. kia obo women rep gochi kogenda obobunge gose na obogavana buna riria gwatagete ritang'ani Bono kera bono chingaki bono nchiroo egento kirocha gosoka egento kia ogokumia nkeri naki, abang'ina na abange, nabo bagocha gocha korigia ekerogo kia obo women rep. Okay. Eki that is what I can say. Eh, igo tokaiyo aye Tinde- twara korusia tindateba ng'a tindai tinkaiyo lakini abang'ina na abange they look for ekerogo kia obo women rep. Yes. For now twachorire abarai. Ehe. Let's see how they perform. Okay. Gose naende woman rep yachorire. Toranyore woman rep eye ya ya performiri buya. No, Inki mokumanya. ndachi komoruseria. Gose nkomotiga ng'aki oyo ere operformiri buya, Tiga arakore. tiga agenderere, tiga torigie ekerogo kende ekeng'ao. Ekeng'ao, yeah. Because we can't keep fighting other women. Tokonya korwania mokungu onde. Ekero okorora ng'a mbuya are okomotiga. So bono igo we are yet to decide ng'a nkerogo ki tokorigia. Nonya egavana nere on in place. Yes. We want to see how this governor is going to Ache work gokora emeremo. first. Tokonyora ng'a nomonto ogocha gokora egasi buya, Momoe then in okoboko that naende. case tonyore ng'aki naende incumbency yonsi kegosoa nabo ekoba egasi enkong'u korusia Komorusia egavana ororo. eye. Yeah, yeah, yeah. Bono goika origereria what the reason inche egento ekiya nkeri ng'aki, inche omanye am capable and qualified korigia ekerogo kende gionsi. Okay. Gochakera obo MCA, eh, mpaka obo president. Egento gioka kerabe limitation is resources. Mweshimiwa Rachel Tundo, Yes. kwarwanereire abang'ina chingaki chintambe, nokagete abang'ina aba baigure gose barorire, ekiagera ase korende nonya chikuru akeire, nindoche gose ninde sure ng'a abang'ina bange mbagwakereti. Noroche abang'ina aba okorwanerera, barabwo abanyene mbaroche. Igo ntagete goteba eproblem tobwate gusii iga iga yaito, poverty. Okay. Ekero totabwati chibesa, eyio nere eproblem enene sana. Abanto bande bago take advantage, ng'a abanto mbare abataka, batabwati chibesa naende engaki buna eye enchara nere. So for that reason bamanya gotumia chibesa. Abwo nabo bagocha batobwera bacha batumia chibesa, erinde bachitwara chiria omonto agendererete arengerereti ng'a tiga ng'ende nchigwakera eche ekura, onyore omonto nchera omoa chibesa omokorekani, Ogenda oakere gochimoina. omonto omong'ao. Abanto baonia. Abanto mbaoni buna bono this time, Yeah. abanto mbatema sana, Kooni goaka chikura. chikura, kooni chikura gose goaka chikura because of money. Bono nkorengereria, from e- e- eseason eye buna yaba iga, people are going to learn their lessons. Okay. Next time, I think they will do better. Naende ntagete goteba iga, nonye na omonto ogosomigwa, igo okomosomia, naende naende kwamotebia oche oirorere emistake, Eh, naende kwamosomia next time tagochi koirora mistake. Nkomanya are. Eh, ngocha komanya are. Okay. So I believe ng'a buna togenderere tu- tunaendelea kupiga Abanto hatua. nkonya go- Ntokonya korigereria bare. gopiga tore hatua paka naende kwanza ritang'ani enye ndigie ekerogo kia obogavana, I could have done much better Kobua kobua nore. eke kia obo women Kere rep. Because banto kebwachete. mba banto mbare kong'a associate mono na ekerogo kiabo women rep. Konyora gwachakire Igo ba- inche bono mapema konya kobua abande. nararigirie obo MP bono mbare korora ng'a Noisaini yani gocha in the gaiga. women rep line mbare kombara nonya na ekero narenge oo. Yes. That was the problem. So gochenchia ekerogo was a big issue Okay. because nanga na ekerogo natigarete kere keri kego compete Okay. with the men. Nkere na nkarigia ekerogo eke. Lakini rende all the same ebinto biria bia Nyasaye we are not complaining. Ehe. Tunakubali Ngaki ngogachire. eh, egento gioka ntagete goteba neke. What I'm trying to say is this. Eh, abanto tobwate bare problem are the elected people. And I want to repeat this thing. Aba bachorirwe Elect bare aba abisi. abachorirwe bare chioffice. Abachorirwe bare chioffice, mbabwenerete korigereria abakungu aba barigeti chikura. Buna bono aba barigeti chikura isiko igaa, ebirogo bono mbache baenane in the county, ebirogo mbache baenane in the national government. Let them also look at these women barigeti chikura isiko iga iga, baba promote nabarabwo, erinde babae ebirogo obominister mbogakora ororo ebinto mbigakora ororo korwa ntobwate ebirogo binde gochia ase municipality chionsi nchiroo, Yes. ebirogo buna ebi igo. Ntagete goteba, kobori mpaka nonya ne president oito, Yes. oyio ore William Mzee Ruto, William mheshimiwa. Ruto. Yeah. Ntagete goteba nonya nere, abwenerete korigereria chi- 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 chicounty chiria chire patriarchal. Okay. Buna Gusii chiria chitegochora bakungu. Akune a- a- apikire abakungu bake iga, korwa ororo abapromotire barabwo abaye nonya chigasi obodirector Egere nonya nkende, emiaka bo PS egocha. na kende na kende, erinde Banyore nabarabwo chinguru babe empowered, babe empowered barigie chikura next time. Okay. Eh, bachie gokeyia chibesa chiria chie tax chigotumeka. Okay. Eh, Mbuya mono. naende ninyegenete nonye nonye two thirds gender rule. Gender rule. We are praying ng'a baria bare government, two thirds gender rule onye bagocha konyeetia. Ba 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 bako ba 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 bagotaka ko nominate women. Let them nominate women Yeah. baria barigire chikura. Okay. Let them not go according to the Babe omoyo. parties. According to the parties. Mbagenda chiparty ekiagera chiparty echi rende chigosokia abang'ina aba isiko. Yes. So abang'ina aba mbari gotoka in the big parties because not because they liked not to be in the big party, naende ase eng'encho bagosokigwa isiko. Okay. Bono ase eng'encho bagosokigwa isiko, barigie abang'ina baria bare isiko in accordance to their performance babae baba empower. If Erinde they nabo empower bagotinda. these women, because buna intwe inche inche on behalf of the people of Kisii County, Yeah. I am praying to well wishers, am praying gochia ase abanto baria bare elected and those people who care. Ntonya gotigara magega buna intwe omogusii, na intwe omong'ina nabwenerete kobwata okoboko ache igoro. After all intwe abang'ina we are the ones who are your mothers, Yeah. we are the ones who are your wives, we are the ones who are, who are your daughters. And sisters. Inki mogotodiscriminateri? Mbuya mono. Moranche tobwate Ribageri esi barue. mobwate abang'ina okoboko bagusii moba empower so that they can be able to do these Amagenderero. things. I, I am saying this because some of us twarigire chikura lakini tiri konyora sponsor. Nonya nonya. You, me, I've never gotten even a donor. I've never gotten even a sponsor. Okay. To, I, I have always Western funded my Chinga- camp all Chinga this Kitchens. time. Uh-huh. It is very unfortunate. Lakini rende Waikure. tari inche bweka Ehe, there are many nabange. there are many other women who are going through the same thing. Abanto mbare orepresenteti aye naende buna rigwateba ng'a ande akose gotiga gwaitire abanto bande abange Emioyo omoyo. abange. Igo ogenderera kogenda mpaka rituko riria okonyora onyore gwakonyire abande. Tiga ndarasoma chi sms chiachira ndoche barikire iga kegima na abange iga iga. Hello Honourable Rachel Otundo eh, agoteba nere okoganeirie next time obe serious mono erinde onyare koegwa ribaga erio Osemie Kisii County oyio akorokwa Bishop Lawrence Nyanuga. Lawrence Nyanuga mbuya mono kegima. Mbuya mono Bishop. Eh, Bishop ni ntomanyaine lakini kiri igo Eh. tokwana mono abanto bamanye mbuya mono. Eh, omogeni naro naretete engaki gete igo okorokwa Musa Barongo Newton, former aspiring MP watching you mama ako sawa, her tomorrow is bright, eh, keep fighting. Eh, this nomination thing is called uh, I'm uh, ready to join. Yani atete gokwanera egento eke ng'a amang'ana aya ya nomination abwenerete koirwa court rinde asoe ime. Newton nya uh, Musa Barongo Newton nori naretete iga igochete na ekeburugo ekeburugo gete ekenene sana are kobori na independent. Ebinto biaye mbichieti bigende buya ekeburugo keria twabegete gaichore emesa igoro igaa nomoinyorete ntochire korigie naye tokorete ototebi ebiasarekerete naye ebinto ebi nabio bikasegete biasareka. Mbuya mono Newton nagosabeire amaya next time. Eh, Newton ninche nkorigia erinde tokore buna emechie ende gokora mbuya mono kegima. Eh, oyo nere agoteba ng'a Hi Ndizi TV, incoming MCA 2032 Amos Onserio from Manga Ward. I will support you madam before my time comes. Mbuya mono kegima igo ekure eyio naende kwanyorera Mbuya mono enchera naende ika. nagosabera ndiria amaya naye Ne mweshimiwa. 2032 naye osoe getii. Receive my greetings I like the way you put your remarks. I am Boniface Nyagaka from Nyamemiso. Next time we stand with you. Mbuya Mbuya mono mono. kegima nere okoganeria amaya nere atagete arore gogoeta. Hello Ndizi TV, Madam Rachel to win any elective position she must be consistent asikwe anatoka anatangatanga na batumegete erieta eri mara ni gavana mara nomo women rep otherwise you need to be given an opportunity to serve Geoffrey Angwenyi otebire ne round eye otenene ase amo. Twagenda moina gose twagenda igaa erinde kera abanto bamanye ng'a ase oteneine either na obogavana bakorigia ororo. That Naende is okay. mbakire iga ore obogavana bakonyore kwasoire obowomen rep. Hallo Ndizi TV nkwanerie eeh timanyeti omogeni oyio agateba Madam Rachel Otundo inche Alex Nyangweso korwa Egotichakirwora South Mugirango ekeene noboene agokwana nabo agoteba nere nekeene ogokwana. Mbuya mono Alex. Honourable Rachel inche naigete mpaka mwao siasa yao iko sawa but kitu moja banto ki obwate buna chicampaigner chiao ande ake igo bare bosio buna emekora bakare kobeka ebitoki biao moguko gose chibrokers kindly change na usiwe kama wengine awalipi agents Moses Andima korwa Bonchari Suneka. Yes. Nabo agateba bono naki ande ake abanto baria otang'aneti motwe Bono Moses Andima ocho obaonchorie. ocho mbwati next time. Erinde aete buya kabisa. Yasoma ibere chioka togende omotumoko ndoche chinsa chiaikire chiokogenda omotumoko erinde tokoirana naende tosoe amang'ana ande nare amange intwe torakwanera goika bono iga. Ndizi TV hoye Eric Nyabika eh, agateba DJ from South Mugirango Nyabigena omong'ina Honourable Rachel Otundu nere omotang'ani koonia omorai oito President William Ruto mono aiga Gusii. Naende nere mtetezi wa wanyonge. Moborie gose nache aegwe obo PS gose natokonye intwe abanyonge. Igo bono ribaga eri kwaborigwe na oraegwe obo PS nobeke mobere gose igo orange. Otagete ekerogo giokoboria aye bweka riborio eri nkoiraneria ore. Let come 2027 I will vote for her but Using different strategy from my side I saw her posters oyio naroche chiposter chiao kegima eh, oyonde agateba na Otundo has tried she supposed eh, eh, President Ruto abwenete akonominate oyonde nabo agoteba igo mbuya mono kegima omwanchi omorigereria genderera korika chi sms chiao gocha ase enamba eyio ere igoro gabwo ndoche chiaikire chingaki chiria tokoenda ase omotumoko nigo chire chidaeka emerongo ebere na kianda Igoro ye chinsa inye chi'emogoroba ya bono, namange totarakwanera, tiga togende ase omotumoko bwe chidaeka ibere chioka iga, Petronila Mokeira, toire ase omotumoko bwe chidaeka ibere chioka, tokoirana, tosoe ase amang'ana ande ase enchera y'oboikeranu. Mbuya mono. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Twakwariganirie ase eclinic kia Marine Dental kegotoka ime y'omochie obosongo ase amagacho a Gusii Mwalimu Sacco Plaza opposite Golf House. Ang'e negetii gie chigosori kia Gusii Stadium, rirongo ria gatano, eroom number 46. Obokorori bwaito nigo bore okorusigwa amaino, okobekerwa amaino, ogosibigwa amaino, okobangwa amaino, na ayande amange. Toakere esimi ase namba enoti isano na ibere, isano na isato ibere, eyemo mara kabere, isano na emo mara kabere, isano na isato isano. Ika Marine Dental Clinic ase abamanyi b'obokoreri bw'amaino bw'ekerengo kia igoro. Marine Dental Clinic, restoring health smiles. Omorigereria ase amang'ana y'ogosaseria na kororekana komesete kegima bosio bw'abande, richibu nerimo, Parlamax Executive Spa and Barber. Eke nekenyosi ase okogingerwa emetindo ao ao y'ekerero na kororekana komesete. Boigo mbabwate obokoreri bwa massage magega y'okogingerwa na gokorerwa steam bath, bedicure na manicure, gose okoroisigwa chinchara chi'amagoko na amagoro na korusigwa risangwa riria riomire na ritari kororekana buya. Onye bwanchete goonchoreria etukia yao chirangi na kororekana nomong'uso kegima, ika Parlamax Executive Spa and Barber. Nigo bagotoka ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Kwanza Plaza rirongo ria kabere ase epara ya Kisii Migori Highway gose obakere esimi ase enamba enoti 52 enoti 9 52 inye 52 51 53 eyemo. Parlor Max Executive Spa and Barber. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Buya mono, buya mono kegima omwancho omorigereria bwa television ya Ndizi TV amagoro abe engiya naende twerenire. Buna nagotebia ne chidakika ibere chioka iga tware gokuniga na gosoka naende gocha rende tokwanere kiera amang'ana na amange are iga iga ebiro nabio ebike. Buna nagotebetie abwo ritang'ani nabo kwabere gokoigwa nigo tore nomweshimiwa Gaiga Rachel Otundo oyio oboria ekerogo kia obowomen rep bwe county ya Kisii. Na twakwaneire amange kobwatekana namang'ana yabang'ina na ebirengererio biaye buna arengereretie Ase emiaka ere bosio otigeire amang'ana aya siasa gose nanaki? Otebire ng'a noaregeti, korende ase bono toe abarai baria baregeti ribaga nabarobwo barakore emeremo buna eganeirie. Chingaki echio nigo atebire bono buna abang'ina baegwe ribaga richiete ororo, erinde nabarobwo beroberie bachie koboria ebirogo binde. Namoborie na ande ake abang'ina aba babeire nominated nabarobwo bangire koirana getii. Igo mbatakeire koegwa ribaga goteba ng'a nekemaene, tiga bagenderere koegwa ribaga goika ase engaki eria baranyare gotenena boka na gokonywa neserekari gose goetera ase omorai bw'ense, naboigo baria bare ase ebunge korosia amachiko aria arabakonye abang'ina nabarabwo kogenderera. Bono nigo ntagete toende ensemo ende. Eserekari y'ecounty ye Mweshimiwa yachorwa Ecounty ya Kisii tokwanere mono kiare noo tore iga ase ecounty ya Kisii, Mweshimiwa Simbarati natianigwa agasoa abisi agachaka korigereria ebitabu na konyora abanto mbare ororo abande batari abakori emeremo gose bare abakori emeremo batari kororokana bakorokwa ghost workers gose abande bakoria emeshahara ere igoro kegima. Eng'ana eye aye buna kera na kwarakwanire amang'ana ye serikali ye county nonya korwa emiaka ya maega you are on records gogokwanera amang'ana ayio. Nkore omweshimiwa Simbarati okoboko ase eng'ana yaye y'okorigereria ebitabu na korora naki emeremo gose naki abanto bagwakanwa, ekiagera koreng'ana neserekari enene yatebire buna wage bill ye county ya Kisii ere 50 58% ebwenerete koirania gose baka 35. Ande ake nkomoora okoboko emeremo eye akora nemiya. Riswali eri kwaborire nerigiya, na abande mbare bakwana abwo nare gocomment gose ng'enderere. Karaenderere erio tomanye koirana ase bare. Bas, bono tiga ng'irane ng'enderere iga. Ntebe ekerogo kia obogavana, igo kere ekerogo onga buna emanager. Yes. Ekero ore emanager, goika omanye ng'a nki obogoreti ase egekabu kiago. Abanto okomanage mbarabwo aba, oba understand. Engaki eria yongwae, twaboreti so much about staff audit. Tokaboria, at the end of the day ntochieti konyora Machibu. machibu ande onsi. Omogabana onde bwensi are gosoa, nonye ninche nare gotoka ngosoa narenge, goika nare gokora staff audit. Erinde o clean payroll, Orore abanto baria bakorwa ghost workers, abanto abanto baito mbari ko understand buya, ghost workers, tari ng'a na abanto baria bare egasi, lakini batari gokora gasi. Buna bono chidriver chiria ng'a batamanyeti Batabwati kogenda gari. gari ng'a ba ng'a that those are not the ghost workers. Baria bakorwa ghost workers, na abanto baria bakororekana amarieta are epayroll, Chibesa chigosoka, lakini banyene mbakorete ki? Ri- Mbaiyo. Bosio mboiyo nerieta ri. Bonyene taiyo. Yeah. Chiria chibesa abanto bagotumia, chiaccount gete ng'a nyarebe noyo are, ataiyo bonto ataiyo, marieta barosetie ororo are fake, fake accounts, basokeria chibesa. Those are the ghost workers. Eki nakio egento egetang'ani kabisa, aye gocha ara clean payroll, ara loose the ghost workers. Okay. That was number one. Alafu, egasi yaye gokora, nigo ntaete inche according to me mbe very honest. Igo ndatebe ng'a egasi agokora nengiya but he's doing it the wrong way. Inki ekero Egasi oteba igo? engiya lakini akonyekora Ase ase enchera etari enchera engiya. embe. Inki natebera igo? Ere buna eCEO ye ecounty, iga are gosoa office, achake konya goclean epayroll yaye office ime, kiofisi. Atari gosoka Abanto baye egetii igoro. b'ofisi, atari gosoka egetii, na na abanto batari komanya ense engima. Because ere bono egasi agokora enga buna, igo okogamba mwao na ecommunity. Okay. Ogambe mwao na ecommunity, omochie oo nigo ogotagoka. Okay. That is what I want to say. Eh. Egento abwenerete gokora, iga are gochi kora ebinto ebi, ng'ora ng'ora kiofisi, Naende tarorekana ng'a ako witch hunt Abanto oria baria orenge oo, eh. baria barenge oo. Because bono ekero okororekana igo, igo bono ogochaka korosia many enemies, Chisegi. ekero ogochaka egasi ne chisegi, na abanto bachaka gokobekera emetego. So that is what he could have done, iga are gocha ng'ora. Okay. Omonto omuya, ekero ogosoa ase, igo ogosoa ng'ora, kwamanya konya kwebanga kwabamboka ng'ora, kwanya kobamboka mpaka kwabamboka. Okay. Lakini ogende kobamboka kegima iga, Okonyora gwasarire it ebinto. becomes a big issue. Igo ntagete goteba, iga abwenerete gokora egento keria very professionally. Okay. Ekiagera nonye na abanto kobabuta, it is not easy kobuta omonto orikire egasi. Omonto orikire egasi ore permanent and pensionable, lasima oetere. Goetera sheria. Okay. Nonya nigo otari permanent, nonya nigo ore casual, lazima utapitia kwa sheria, sheria sheria. Igo tiga agende ng'ora, akore ebinto ebi biaye enchera lakini natebetigwe, bono oiranire inse I think ekero bagenda induction course, nkagete ng'a naereswa, buna abwenerete gokora egasi yaye, nkagete bono oiranire inse, and that is why nkagete arigetie some some I don't know there is an audit firm Yeah. or some some people Chabo pros white some coupons. professionals now Yeah. it's some professionals who are trying to clean that Bakirigire payroll for records. him eh bakokora staff audit for him so bono nkagete ng'a is going in the right way Okay. intagete ko- ko- komotebia eh ere omanyete unfortunately tanya gokora gasi ya serikali apart from koba MP gose mukansela ajaifanya egasi ya serikali muna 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 Buna civil servant, intwe twakorete egasi buna civil servant, goika abe gako consult the, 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 the civil servants baria bare ororo so that he can be able to know what to do. Nabo nabo ago consult even the other governors who were civil servants before who understand how the Naki government ebinto runs. bigokorekana, aha. Rinde oire ebinto ng'ora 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 because it's not the speed yogochera that matters. It is not the way, it is the effectiveness of what you are Yokora doing. emeremo eria. Eh, ekiagera bono intwe ngochaka tore kogora korwa gwakachete bono nki gwakorire. Mpaka Eh, bono. nkogori tore ngochaka tore kogora kingi nonye bono otarabekera chi Cs, eh, what are you doing? Because the government needs to run, we need Eh, services, we need everything to move on. Naende you don't need to embarrass people, ekiagera abanto bande mbare okoembarrass buna bono aria ase are gokora egetii, Omonto oroche kwarokirwe omoibi kwabera embarrassed gwasokigwa gocha bosio gwatebigwa ng'a aye nomoibi. Next time noche ogende interview ase ang'ao egento keria kegocha gosokigwa bosio. Igo omanyete Otebi buna ecareer yao yabeire yasarekire. Totageti asarerie asarerie abagusii baito ecareer. Yaani banto bamino tori kobaanekera is the same thing buna momanyete riria aba omo MP nare ochete gokwana ng'a abagusii bakoibera amatemo. Agakashibigwa ng'a oko otagete koonia abanto bamino. Naki ogokwana So no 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 omweshimiwa Simba tiga amanye ng'a tabwenereti koonia banto bamwabo, iga abwenerete go deal na ebinto ebi enchera yaye ng'ora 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 professionally, Okay. naende anyore legal advice engiya and then from there he'll be able gokora staff audit, a clean payroll, a dep abanto bande mbaro baria agochi go deploy baria batari gokora gasi bare redundant, ababeke ase babwenerete gokora egasi, arore what to do, abeke chiminister chiaye, abeke chi chief officer, a replace baria akonyara ko replace, and then from there a continue gotoa services Okay. and development, that's all we need from him. Okay. Yes. Mbuya mono kegima ase ogokwanera eng'ana eyio ye county ya Kisii koreng'ana nayio buna oyaroche goikera bono iga. Eh, omowaziri yaani gose omo omo omorai bwensi omosike William Ruto rituko ria igoro nachorete ecabinet yaye. ya Yes. abanto emerongo ebere na babere, abasubati barenge batano na babere. Eh, goikera bono iga inki orakwanere koreng'ana buna kwaroche goika bono iga ebirengererio biao mbiri bikorwa eng'ana eye? Ah, ritang'ani ntagete goakera eh, our president his excellence Dr. William Ruto eh, ase ogochora gose ase ogo keep his word. Ritang'ani iga atebete ng'a eh, 50%. aba- abanto baria bagokuna ere Ritang'ani nabwo Akorae emeremo. akorae emeremo and that is what he did. Though And taibo then- rende and then, lakini eh, but abange the section. majority Yeah. the majority nabwo aburende and then number two agateba nkware abasubati agateba akobaa egasi 50-50 igo twa expect abasubati babe 11 Kumi na emo. na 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 abasacha na ikomi na emo. abasacha babe ikomi na emo lakini bono they are not 11 Bare batano na bono babere. bari 7 Yes. Bono ekero baba seven, omentera baria babere babete advisors, Yeah. I believe ng'a the Bachire kianda. I, I believe ng'a eh, ekwerende yabo nabenga buna obo CS, nabo ntagete ko assume igo. Yeah. Igo nkianda. Igo ntagete goteba ng'a ase kianda, Karibu. otemire zaidi kobua the previous governments. Okay. Igo otemire sana, naende nimanyete ng'a ebirogo mbiraera. Okay. Ebirogo bia executive bado na ebinge bire, ebinde mbiche Bwa ambassador mboro, nini, bo PS. obo PS bwonsi. Yes. Ebirogo ebi bono agocha kobeka, ekiagera naigete goto promise, you know a promise is a debt. Okay. Ekero gwa promisiri omonto, eyio ng'aki ase ekegusii. Ekero kwarire eira. Ekero kwarire eira, goikoikerania. Yes. Ekero ekero goikerania eira eyio, Yeah. bono nkorengereria ng'a nabwenerete goikerania eira yaye ya 50-50. Yeah. Bono aba bande agocha gochora, ache abeke abakungu abange, erinde at the end of the day ekero okobeka executive yaye yonsi, kwanyora ere 50-50. Okay. So I believe ng'a aba bono buna bono aba PS abakungu bagocha gochorwa abange, Yeah. erinde riria eranyare komenta, abasacha ba agobalance ebe 50-50. Tiga nkoborie, twarwanereire abasubati gochorwa iga iga, obokoreri bwabo bw'emeremo nokagete mboikerane mbakore egasi buya kegima. Ekiagera ande ake ngoteba tore nonya mbaria barenge oo mbare batakorete egasi buya. Barenge bo cabinet secretary. Yeah, bande mbare bararete mono naro oyo okoborigwa ensemo ya sports Amina Mohamed nasuketigwe chinyinge chinyinge bakagacha koretwa iga aria. Bande mbare bagoteba natakoreti egasi buya, eyio ekorwa ande ake omobwekano otari omuya gose abande baenda bakira tokobaigwa mpaka barusigwe ororo. Ntagete goteba iga, esukuru tokoenda gere eyemo, egasi eye ogochi gokora na egasi ya public, okoba epublic servant. Yes. Eministry yao erun, naende tari aye bieka ogokora egasi oo, there are people ogokora Abanto barabwo. ogokora egasi okomanage. Ekero okogenda kwamanage abanto abwo ororo, igo goika okore egasi yao professionally, na otumie na professional ethics chionsi arabwo okore egasi buya. Okay. So, abakungu nkokora bare egasi engiya. Yes. Ntwabwate omong'ina buna oyo Lands, she tried, Farida Farida Karunei. Karunei. Ntobwate omong'ina oria ogwota Cecily Kariuki. Kariuki, yeah. Ntobwate na abande, they did a good job. Yeah. Babo Monica Juma, mpaka naende bachete koiranigwa, Yeah, they achete did a koba good omo. job. Yeah. Babo mamo mbarengeo, they did Rachel, their yes. part. Igo eproblem tobwate neri ng'a abagocha aba yaani bagotaka konya gotumia egento ng'a bakungu mbari gokora gasi, Erinde. erinde ng'a abasacha baerwe chigasi echio. Abasacha mbaro nabaro bakirete pi nonya na egasi esinyete pi naende onde taiyo okobakwana. Nabo enga nonya na omokungu ekero achire bunge atari gokora egasi, gose atari gokwana bunge, ere agoteba otari gokwana. Lakini omosacha naro one ere otanya gokwana onde taiyo ogokwana igoro ya mosacha oyio. Ntagete goteba ng'a abakungu bare very good ase Yes. ogokora egasi yabo. Yes. Naende otaragenda oassess omonto ase agokora egasi yaye, eh, togocha ochake ekiagera abanto bande mbare bagokora egasi bagoshout, agokwana amang'ana amaya amaya igaa, behind the curtains igaa Kara corruption kake. yoka. Yeah. In fact, naende abasubati abange bono ase mose kobwata, nonya corruption mbari gotoka bare ime, abake, oyomo oranyore ore into corruption deals naende obwati buya, okonyora ng'a maybe ere korwa ase omonene oye, korwa igoro igaa, omanye gocha goikera iga abwo. Igo inche nkagete ng'a abasubati, egasi engiya bagokora and those who are there, egasi engiya bakorete. Okay. They did a good job. I mean, naende on the other hand, it also depends on where you go. Okay. Buna bono, nobwenerete ko- kobekwa ase obwate passion. Gose osomerete gose Eh, obwate esomerete. obomanyi gete. Eh, buna bono Amin riria arenge Arenge- arenge foreign Foreign affairs Affairs, yeah, narenge. akorete very well Yeah, ekero arenge kobua ekero arete to sports. Eh, lakini ekero arete sports Chigosori, yeah. maybe tabwate passion Yeah. ya sports nabo enga buna inche bono orangire sports Yeah. inche timbwati passion inene Lakini kwabekirwa, Lakini rende togotiga ning'anchete amang'ana egasi. a talent Yeah. ning'anchete amang'ana a talent lakini ntagete goteba so it will depend on the passion ntagete goteba nonye baria bakobeka abanto egasi bababeka egasi depending on the passion ya omonto oyio akorete ki abwate. Nari ranyare gokora egasi engiya ekiagera ase bwanchete nokonyara gokora egasi engiya. Okay. Ntagete goteba women do a good job naende ntagete goteba iga epresident omonyene Ruto na omonto omong'aini sana. Ekero atebete ng'a abeke 50% ya abang'ina na 50% ya abasacha, igo namaete ng'a abang'ina ngokora bare egasi engiya. Okay. Ata ase onyamanya ng'a mbari gokora ngiya, Tago iga are tatebetigwe. gokira, batigare 30% buna babwenerete koba according to the constitution. Okay. Lakini agateba 50% because akamanya ng'a for him gocha gokora egasi engiya na na no ne asere echerunse ekina ake gocha igoro, abang'ina nabwo abakini banto, abang'ina nabwo arabeke abanga Nari baranirende enibo, ekiagera corruption nenyinge mono Yeah. ere Kenya iga iga, barende enibo erinde ebiasara ebi bigende gochia motwe. Igo Nokogete- ntagete goteba ng'a nonye na emechie emenge, Yes. it is the women bagerete emechie emenge iga Eteneine. Eh, so for that reason goteba ng'a abang'ina mbari gokora gasi engiya, that is neither here No there. nor there, na abang'ina baria bato bachorirwe ebirogo should Yes. be respected, Yes. Baegwe chingaki chingiya, naende bakore chigasi chiabo. Mbuya mono. Ekero korigereria eserekari yaetete y'omorai omokoro bw'ense Omosike Uhuru Kenyatta, gose ecabinet yaye, na ecabinet yachoretwe bono iga, ekero ogochibeka ase emizani, gochibeka iga, ekero ogochirigereria koreng'ana na abari ba obosomu bwabo gose technocrats na abanasiasa baria bare ime neye, ekero okonyarigereria comparison, contrast, naki oratebe, naki oratebe egati ye chi ye chiserekari gose chicabinet echi ibere. Ritang'ani goteba, ecabinet eria yarenge ya Kenyatta, nigo yachoretwe abanto abange barenge technocrats. Yes. Abake nabwo barenge abanasiasa. Lakini ase ecabinet eyio, nero twanyora ng'a egokora egasi abanto baiba 2 2 million, 2 billion per day. Buna omorai bwensi atebete. Given the admission ya president yenyene. Eh, bweka buna atebete. A cost of living eyagenda igoro. Priority projects mbachieti gochibeka, instead bakobeka chi bagoeta chiproject Rwanda Rwanda mpaka at the end of the day twachire gokorera almost 10 trillion as a date to be precise 8.6 Okay. trillion buna edebt. Oroche? Goika bono iga Edeni, buna edeni. Igo ntagete goteba ng'a bono Ruto akarigereria akarora ng'a maybe Technocrats mbari banto baye bo. Technocrats aba Tobakorengereria mono. Torabatiga ake, torarabeke ango tobeke Abanasiasa. abanasiasa. Abanasiasa are also technocrats. Even nonye ninche buna nde iga ama Nobwate technocrats. Nonye ki obumanyi- nomwanasiasa gose inche obumanyi ne value. ase yeah. Inche ne value nisomete buya, inche ne value, I am a technocrat in my own way. Lakini Naende ntagete korosibwa goteba- efield nakoretwe ase kwerende Nte- mate abanto abange buna Matiang'i tarenge monto o siasa iga arusetigwe efield ya Lisa amang'ana ICT nakoretwa Eh, bo- ase lakini ntagete kwerende koru- eyio. lakini ntagete kweresera. Bono naki totagete na abanasiasa neba ne Lakini ntagete technocrat ore kweresera. lakini kwa kwarakorire siasa. Yes, naki ntagete kweresera. Bono etechnocrat, ore omwanasiasa, iga are better Kobua kobua etechnocrat otari otari mwanasiasa. mwanasiasa. Ekiagera oyo omwanasiasa ngotwara are etouch ye ground. Okay. Eh? That is why okonyora twachorete twachorete buna bono buna bono ntwachorete Let me give an example, buna bono ntobwate PS, let me give Susan Mochache. Ori gocha achorire on behalf ya abagusii as a PS, lakini ogocha development yonsi pi, onyeire eclan kiabo nkaria, eh, Nyaura. Yeah, Nyaura na Ah, hachi ebirasi egento korari. eki ntwa-complaineti many times. Ase eng'encho, ta understandeti riri nki naende tabwate interest ya abanto, bonsi ta understandeti ng'a banto ki abwenerete gokora egasi ere akarengeri naki, Nachorigwe tiga nkorere abanto baminto egasi bamwabo as in blood onyigwete gose as in Banto ukoo banka, mm. ukoo so bono egento buna eki nkeri korokia buya lakini oroche omwanasiasa kwamachorire gose omwanasiasa oyo amaete naki kende omwanasiasa tiga ndore na nainche gento geke Ase mogetera toire barobwo seito banyore iga aria moina, na aba. banyore moina banyore moina so I believe Ruto is a smart politician igo ekero achorire Ekero atebire ng'a tiga abeke abanasiasa igo naroche ng'a they will do well. Okay. Naende ntwabwate a few abanasiasa bake Okay. ase serikali Serikali eye enkoro. Mm. Bono igo origereria abanasiasa baria performance yabo buna bana ba Najib Bala- Balala Balala, na yeah. abande buna ba performeti compared na baria barenge technocrats. Abande baria bakoba technocrats bagenda overboard. Yeah, Buna bas. Matiang'i oito iga achiete overboard. Inche Agaetania bakagacha aye abanasiasa, arora ng'a are more Ase important nemeremo yaye are gokora. nonya ore gokora emeremo yaye, Eh. nere gaetaneti, aka wield power mpaka agaetania, eh, eh, mpaka agatwara excess power. Bono agaika mpaka ase akarora abanene baye Lakini omonene oye oyomoete emeremo tana na complaineti gose nere omotebi kora emeremo. oyomoete emeremo nabo akomotebia kora emeremo. Yes. Lakini omanyete, onye ekero ore omwanasiasa okobalance ase eng'encho mambia noche orie gisiasa, ngwakore esabu yago buya, kwai yagera koirana nse, nonya ekero okoramwa nkomanya chio ore gobalance. Lakini ekero ore just a technocrat, tobwati kende with the people, tori go care so much about the people, you only care about egasi eria ogokora, gwasatisfy omonene oo, omonene oo ogoisaneka on the job you are doing, you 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 feel like you are okay. Yoka totari komanya ebinto bare Igo isiko. igo ntagete goteba ng'a in comparison, Igo ntagete goteba ng'a naende aba bachorete this time abange bare young. Is only a few pi is only Bari- bari babere emiaka yachire babere boka babwate emiaka emenge oywo ore Machogu pamoja na Ndung'u Ndung'u. oyo finance. Oh, yeah, Abande bonsi emiaka yabo ere kadiri. Talking of Machogu, eh, nachoretwe buna enomini gochia koetigwa erieta riaye parliament koba omowaziri bwe chisemi ense ya Kenya. Inki orakwanere kobwatekana nogochorwa kwaye ase ensemo ya Gusii? Naende ake, igo tweranetigwe inse korwa aase twabwate eministry ya Interior and National Coordination togacha mpaka Education gose mbuya tore tu. Ritang'ani ntagete goteba goakera epresident oito mbuya mono Yes. ase nintwe ogotoconsider gusii iga iga. Yeah. Kiagera ebirogo bia obocabinet secretary 22. Yeah. 22 chicounty chire 47 chitribe chire 42 nabo ere possible komisia ekerogo Yeah. lakini instead agatoa ekerogo naende akabalance buya ekiagera last time ntwabwate Nyamira ntwabwate CS bono this time agatoa korwa Kisii iga iga. Ase amang'ana aito amaya abanto ba Nyamira nabwo bagoteba nabo banyore oyomo. Eh, Eh. bono bagocha gotomenta chips chisaini Erinde- abande barwa Nyamira Eh. abande barwa Kisii Yeah. to balance nabo tobe abange Eh. so what I was trying to say. Tati ntagete goaka mbuya mono for that ase ogotoa Mheshimiwa Machogu. Mheshimiwa. Oyo- a- Bono yachoretwe na Mheshimiwa Machogu. Machogu ekero anyorire ekerogo ekio, it is a, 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 a ministry ego deal with almost a, a very big budget yekurende yaito Ang'e 500 billion. chibesa chinyinge sana. Chinyinge sana. It is a ministry Yes. ere ministry ere powerful lakini it's a ministry Ebwate a lot of intrigues at the moment. Bono iga Kobwateka to- nomoroberi o tobwa- CBC, tobwa- tobwate chiproblem oyo chinyinge otakire sana. Number korigerigwa one, tobwate gasi chiproblem chia nkwagachibire. CBC. Yes. Number two, ntobwate problem Barimu. cost of, of living yachire Yachire igoro igoro, mhm. na namang'ana ne ne fees ebinto kabere ebio. Ntobwate Oirani- chiproblem chia oirani chisemi university back to- chia- chia chiuniversity Yes. chiasinyirwe ku sustain sustainability of the universities. Yes. Those are the problems. Ntobwate problems each union ne chibesa chiabo bataetwe Bataraegwa. Eh, so we have a lot of problems as a ministry eywo so igo ne ministry etari rahisi is a tough ministry Is he enkong'u tough to the task? ntagete korakwana ng'a ne ministry ere enkong'u Eh, ntagete koteba eh, let him since he has been given the opportunity intwe tiga tomoe benefit of doubt Ng'a, ande- akore egasi eyio naende toborie omonene bwense amomentere nabarabwo abanto bare very good na aba PS because aba PS bagokora egasi enene sana Yeah. babwaterane and then they move forward Okay. intwe toko egento torakore gioka ogoaka mbuya mono naende tomosabere amaya asuke gochia bosio iga iga ekiagera oirwe ekerogo nabo yare konya konyarekana ntonyora Ntonyora ekerogo nonye eke. ekemo. Lakini ekerogo eki giakora eki Giachire giachire gusii. Ntagete goteba iga, ntobwate ekerogo gia interior. Bono kwaboria ng'a ekerogo eke gia interior bono eke kia education kiabe Otwairanire egeke inse? kobua keria gia ti gia interior. Ntagete koeresa iga, kerogo nkeiyo kere preserve ya omonto. Gose ye tribe gete ng'a nere ekoira ekerogo ekenene, ate afobae ebirogo ebinene. Obo eke- ekerogo kende gionsi ekenene it depends on the holder Bw'ekerogo of eke. the office. Naye gwakaroka agasinini, onye komanyete go bono buna onye inche, oroche ngocha na- na- nakora mtetezi wa wanyonge, yet tindikiri inche nonde ntetee abanto, eri na egento ngo- ngo decide, natetee abanto, tobwate civil society yaito twarosetie abanasiasa, Yes. togotetea abanto. Yes. Eh, gose twa- twakora twakorera ni oversight twaboria amaswali Yes. It needs something twakirietiri for us Okay. eh, to also assist our people Yes. so eoffice ego depend nomonto oikaransete office eyio Okay. ka office nabo karabe agake monto aka- akabeke kabisa eoffice ebe enene kabisa Yeah. Eh, lakini ntagete goteba edocket ya education office ya ne- ne enene naende education bono iga ego affect each and every person abaibori nabo bare iga abwo Abarimu nabo bare. abarimu nabo bare igo kenga ecommunity yonsi Engima noere noere ime. so for that reason ere tiga asoe iga abwo kwanza na atokonyana na chisukuru chiaito na chire agachwa chinde nchire ororo chigakare baka amatobe bono iga Chitabwati- chinde nchire chitabwati facilities Mpaka bono iga. emechando ere emenge kwanza tiga arasoa nonye na ekio aratokonya Erinde- kwa hivyo sisi sisi tunashukuru Mbuya mono. Mbuya mono. Eh, tiga ndasoma SMS ibere iga iga eh, naro otebaga iga Rachel Otundo has tried eh, she is supposed to be nominated eh, no mweshimiwa Ruto kiara no kwarenge ase Ruto ritang'ani neba kwaruete ororo Black Albino Eric korwa Matunwa chituka ateba Kio- Kiogoro ateba Madam Rachel Otundo is very straight Uh, the last time Ra- Rachel was at Matunwa Uh, she really convinced me to vote for her. I wish she continued to vie for Nyaribari Chache constituency MP. Alikuwa ameleta wanaume mbio na bateba igo nakonyora baretire ekerunda gekong'wari eh, nare gatimaeti achagete korika mapema eh, ahi Ndizi TV incoming MCA narikaga abwo nanyesome eyio eh, ateba madam I support you honorable Simba will uh, eh, nkogenda arika next time how can you wash your dirty clothes in public the kind of embarrassment twanyorire eh, nenkong'u sana bosio koroka nere tancheraneti amang'ana ayio ogwesi ogo- ogosibia ebikombe biaito isiko ase abanto baroche eh, ni agasongo akayia kutoka gesima eh, huyo ako sawa mbuya mono kegima agasongo akayia eh, korwa gesima Ekero ndoche na chiSMS echi chiende chienderete gocha, lakini tiga ndatigere ake abwo, erinde tokwanere amang'ana abere atato aria twatigeirie magoro ya bono, ekero chitigete chidakika nke igo, erinde tokore omoroberi oyo bw'ekeumbu emarogoba ya bono. Bono inki, what next for you? Buna gwateba, what next ase bono korwa bono, ninki ogenderete gokora, naende ng'ai ogotoka, naende ninki ogokora ng'ai omwananchi arakonyore? Ritang'ani inche ne valuer, evaluer na omonto okobeka rigori ri'amaremo, Ehe. na ebinto bire amaremo igoro. Naende nkoadvised ama abanto igoro y'amang'ana amaremo, nimbwate office yane gotoka town ya Kisii. Okay. Igo noo na nonde rioka, nanye Okay. korwa onche nonde na omogusii iga iga amenyete gusii. Okay. Ngo mbwate office yane igo nabo nkonya kogenderera na office eywo. Yes. Ekiagera that is where I operate from. Igo nonde, naende what is next for me, igo tokanyete opportunities chire ororo. Chigoke. Chigoke, chirache echinde tora tochinyore, tutashukuru. Okay. Lakini ntagete koteba iga, ntagete opportunities chinde chikonya koigoka, mimi Bado naendelea kuomba baria bare ebirogo our president aba bare ebirogo our governor or our governors Okay. our president our governors our MPs baria bare ebirogo the opportunities you get Yes. kindly assist women who have tried korigia chikura especially in these patriarchal regions buna Gusii nabarabwo babe empowered next time erinde bagenderere korigia chikura ntochi gosira abanto bakobora bakorigia ekura nonye na oyokorigia achie kobora. Okay. Eh, Okay. naende ntagete goteba next time ntobwate political parties amendment bill Yes. eh, yaetigwe ya 2021 egoteba ng'a chiparty nchibwenerete gotwara two thirds gender rule ekero bakomine- bakonominate candidates baria bagocha korigia chikura. Iga abakungu aba you will need them. Igo mose Depend- kobatuguta at this time ngocha goikeria when you will need them momanye gosinywa ase mogocha kobarusia ebe difficult nonye ninwe korigia chikura. Igo for that reason tunaomba erinde Abang'ina na barabwo torigie chikura buna togendererete korigia. Eh, narenge goteba na hi Rachel main stage ni chang'aa ni kwa wingi kama maji mtetezi wa wanyonge koroka ne chang'aa ase nare ekare enyinge buna gwateba aye mtetezi wa wanyonge karanyekwanera ango kero Tari echang'a yoka. Eya, onyekwanera. President yaito iga agototebia ritang'ani ntari kora correct egento ekemo. Ekero nare ko- naruete eparty, tari igo naruete ase Ruto, as you want to say. Ekero naruete eparty, igo nachiete eparty yane nachiete yarenge neutral. Okay. Inche yarenge gosupport either Azimio, naende yarenge Ensemo ya ensemo ya Kenya Kwanza. UDA. Ya Ke- yarenge party, yarenge katikati. That is what I can say. So igo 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 eh, Ruto ne Tige pres- goteba ng'a- Ruto ne president yandi agoteba ng'a ekero kwaruete oo because Kwaruete. hakuna ase Tura- nachiete. toruetio. Ase taiyo nachiete. That's Okay. what I want to say. Yes. Lakini bono egento ntagete goteba neke. Eh, epresident yaito nabo are so much concerned igoro yaba y'abanto baria abake Yeah. bache igoro because that is the model you bottom up economic model Yeah. eratenerete. Yes. Bono ntagete komoinyoria eh, egento ekemo gioka. In as much as we want to assist these youths, ntobwate problem ya drugs na substance abuse. Yabeire so much a menace because abanto aba notagokonya ekiagera no- noreta chibesa echi mwateba ng'a hustler fund, moche koreta chifund echi rende ng'a aba aba abanto Chikobakonya aba baito chirende. chibakonye, nabarobwo bakore ekwerende bakore ebiashara, bakonyeke. Bono, egasi eye egochi koba nabo egokoba enkong'u for some, for Okay. others, it will be okay. Yeah. For some, egasi enkong'u sana ase eng'encho ya drugs. So amang'ana a drugs, drug, drug, nabwenerete korigererigwa, eserekari etirie amang'ana aya, nonya oyochoretwe ministry of interior, Yes. arigererie amang'ana a drugs na substance abuse. Ekiagera abana baito abasae, basi nkorora nonya nkorwa Gikuyu, bakorera igoro ya abana abasae buna basireirwe, Yeah. basireire iga abwo especially amang'ana a drugs. Okay. Ekiagera drugs chire at arm's length. Buna No, ogosukurucha gocha iga gocha, one no. kilometer, No, the eh. drugs are Esukuru there. ensemo. Drugs echi bono, something must be done, naende it must be a deliberate effort. Yes. Ase eserikali, ba make sure ng'a bakeria amang'ana a drugs. Igo nkaete nanye kwanera. Okay. Eh, gwakwanera eh, interior security eh, iga abwo oyo gochia koba ororo nainyora Abraham Kithure Kindiki ande ake Nere. nokagete ebar yaba raised up Kithure Kindiki atachi goikera Nabagoikera, let me tell you today, torigererie omonto ekieni, gose omopima pime iga, ore ng'a takonyara egasi. Give somebody a job. Okay. Omanye komochacheria egasi yaye ng'aki akonyekora. Yes. Nabo orandigererie iga, otebe ng'a monto oyo nimobori nonya interview tagokwana kende. Lakini ekero Lakini gwaikire- gokong'a interview, Lakini nigo ore ng'aki gochia kumbe omonto oyo nomwoga are. Yes. So let these people bachorire tobae opportunity. Yes. Let them do their job. Gaki omonto ore baka eprofessor, igo otagete gontebia ng'a iga arasinyu gokora egasi. Naende in any case, in any case, Yeah. e cabinet secretary tari ere ogokora technical work. Aya, ne banto Technical bare ase. work, technical officers, mbaro baroro. bagokora technical work. Ere egasi yaye policy. Igora. Eh, naende eh, deputy president, inche abegetwe oo, naende ntobwate ekabi- prime cabinet minister, oyio ore Mudavadi. Musalia Mudavadi, Mudavadi, Yes. bagochi kobwaterana gokonya eh, this, this cabinet secretaries, bakore egasi engiya. Bono abanto aba bonsi pi gaki barakonyana iga, basinywe egasi. Opinion yao nere They do a eyio good ase job. Musalia Mudavadi otabwati eh, eportfolio ya ase abekire, nto- ntobwati budget, ntobwati ofisi, teri ase constitution. Musalia Mudavadi Ng'ai abekereire abwo? Position eyio ng'ai ere? Ritang'ani ntagete goteba iga, Ehe. Musalia Mudavadi ne land economist buna inche. Ehe. I know that nabwate ebinto ebinge agochi komenta ase economy. I know that he has a lot. Eh, egasi naye irabwenerete gokora, ekiagera nabwenerete korigereria operations Yes. ya chiministry echi, chiministry echi Chionsi chibe pi. chigokora egasi chionsi pi, nabwenerete korigereria the operations. Of course one deputy president, nabwenerete naye gocha they are the same actually, egento nkeri ng'aki chigasi echi bagochi gochishare. Yes. The deputy president, the deputy president, na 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 Musalia Mudavadi Musa- bachiko- nchakori achikombwate. ntumi Yes. chigasi echi chinga buna nechimo Yeah. chire chinyinge babwenerete gokonyana Okay. edifference yokera ororo nkeri ng'a eh, oria ne deputy president Noyo ne prime na- minister. nore prime naende oria naende oria Yebisete. deputy oria nache aegwe nache adiri Yeah. ebiasara bie county Okay. eh ache Okay. godiri na counties relationship gocha Yechiko. county ya Yes. lakini bono ebinto biria bire more or less the same Eh, lakini bono ngoteba iga basa koigwana buya buya they will do a job Okay. ekiagera egasi bakobwaterana because that is quite a lot of job Okay. ekiagera otake go take time otaka komanya ng'a eministry gete nki egokora and what are doing Yes. Ba- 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 basa ko- koenana time ng'a eh, aba banga buna chisupervisor Yes. so it is, there is no harm having two supervisors Inde- Icha, Mbagochi icha mbaba, gotuomana. Mbagochi icha mba- gotuomana. icha mbaba, ebiasara buna ebia Matiang'i na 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 excellency ekero arenge ekero arenge deputy. Ekiagera bono Matiang'i ere Lakini- amochaete, oteba ng'aki kare igo let me finish. Oteba Ngobwatire iga, ning'o ore igoro gaki. oteba iga, Ehe. Matiang'i iga are goteba iga, eh, inche ngotake instructions chiane Korwa igoro. korwa ase president. Naki Chuka. nagote. Eh. Are you getting that is Yes. that that was what was the problem. Yes. Lakini otherwise base gokora bonsi babo baigwanaine ng'a totagete gokini Kenya eh, it will be a good thing. Igo nimanyete ng'a nabo baragende Egasi ne nechigokorekana buya lakini twanare goteba naki nkobwatie ere nomorai bwense naki arachi kobabeka ng'aki akobabeka ng'aki akobabeka Na, na, naende, Nonye chiobisi naende chiabo nkoigure chiminista. omasi ng'a bachakire kominana ase eng'encho noyo obekirwe obisi getairete chirumu chinyinge kobua oyonde, Eh. ebinto buna ebi bigochaka mapema igoro oche egasi nechi gokoreka. Egasi eye buna kwabekire, I also support you ng'a it will depend omonene bwa ense naki akobabeka, naende ng'aki akobeka nonye chiminista. Because remember this, nonye chiCS I mean, remember this. Nonye noyo obekire ng'a abateneneri, goika baria babe cooperative. Okay. Ekiagera togotenerera monto otari cooperative, Otari otari gokoigwera. open up, Yes. goika akoigwere, goika aye bono it will depend buna omonene Arababeke arababeke. buya. In other words, enga buna polygamous family, Yes. eh, aba aba na abakungu bonsi ba omogaka oyomo, nabo barabe disciplined gose mbaba, depending on the way Omogaka oria ababegete, behave. ababegete. So bono in that case, omonto Yeah. obwate kibarua, Ehe. is his excellency the deputy pre, I mean, The the president. president of the Republic of Kenya. Eng'ana yao y'omoerio otebie omogusii ase ekamera eye tokore togende nyomba. Ah, eng'ana yane y'omoerio totete gotebia omogusii, Yes. eh, omogusii bono amang'ana echikoraerire, tuendelee mbele. Okay. Eserekari teri ere gocha kokorageria, naye okoimoka okore omokia, Yes. rinde bwekonye gochia moino. Fanyeni bidii, aria ase ore, otema teme, Yes. abanto tiga basimeke chikahawa, chikahawa bono chiabeire chibesa, simeka nonye naria aseee ase chinsinyo, chinsinyo nabo bori Chorobago- buna oboke, orobago- orobago orobago goetei. koenda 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 iga, chisimeke iga, nabo ogotora, ekiagera ere ekiro eyemo okoonia abwo, kwanyora chibesa. Yes. Igo nabo ntagete kobatebia, igo ntagete bekonye in that kind of manner, inche ning'enderete gokora omokia, Yeah. igo nabarabwo tiga bakore omokia, sisi what tufanye bidii, erinde nonye na ekero togocha tokonyora ng'a eserekari ngotokonya ere kegocha ake ekiagera buna bono, igoro riria mogati ndiri gochi koirana gochi maega. Rigendete gotira. Erigoenda gochi bosio. Oikire 60. Lakini totagete gotwara per capita yaani chibesa chitoke emibuko yaito, toranyare koba tokogora. Tusaidiane pamoja, naende ekero tokorangerigwa amang'ana a siasa nonya public participation, Baiko. tiga twacha, twaigwa nkero, abanto baminto, tegerera. Chiredio echi buna chigokwana amang'ana, tegerera media, tegerera chitibi echi rigereria, riria mokonyara goikera, rigia enchera ende yonsi ogoikera gwategerera media, kwaigwa ase ense egochia, ng'ai egochakera gochia naria ng'ai ekogenda gochia. Naende tobwaterane twensi, na na ekero totagete gokora nonye public participation ekero etakeire, ekero intwe twa twaba amo, tobwaterane pamoja, Yes. tobwaterane na abarai aba naende toa abarai aba bachorirwe chingaki ching'ororo, Bakore emeremo. erinde bakore egasi yabo. Okay. Having said that, na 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 baria bande buna babo intwe, tosaberanie amaya, Yeah. we are asking for your prayers, na intwe tonyare ko- korigia enchera, na intwe ogwesukia gochia gosira. Gosukia buna gose mogende toumere naende chingaki chinde Hata etebe. mimi nawaombea mema. Mbuya mono. Mbuya mono kegima. Aria YouTube omonto okorokwa buna Obed Murang'a agoteba following from Nyamache Bobasi, naende agoteba na omong'ina oyio nomong'aini Rachel Otundo, Otebire boigo, na agoteba ere nigo akorua nyamache mbuya mono kegima, oyio akorokwa Obedi Morang'a origereretie korwa ase ensemo eria ya nyamache bobasi. Mwanche omorigereria mbuya mono kegima, ndoche chiaikire chidaeka isano na isato igoro ye chinsa isano chi'emogoroba ya bono, goikera iga abwo notokore omorobiri bw'ekeumbu. Omogeni one buna nagotebetie abwo nachicha, twakwanire amange, omorobiri onye tonyorochi abwo ankio, Ase onye kwanyenyorera gati, genda YouTube. YouTube yaito nigo toka Ndizi TV News. Abwo nobo okoenda osubscribe erinde omorobiri oyo onyenyore ororo naboigo nabo ogotomera omosani elink eyio nere arigererie omorobiri oyo buya kegima. Facebook nigo tokona togotoka buna Ndizi TV News Digital. Naboigo TikTok nigo togotoka Ndizi TV News. Naboigo WhatsApp nigo togotoka nenamba eyio ere igoro iga abwo ase esimi. Naboigo twatoka Twitter buna at Ndizi TV News. Mbuya mono kegima ase okoba naintwe goikerana rituko ria Jumamosi ekero toraumerane ase omoroberi onde bw'ekeumbu abwo chinsa ikomi na ibere chia mambia rituko ria ankio nigo chikoumerana na Sarah Nyarangi Ontita naboigo na Brighton Makori ase omoroberi bw'ekeumbu. Oria onkonya gokoretera omoroberi oyo korwa ensemo ya kabere nigo akorokwa Petra Mokeira. Mbuya mono kegima tiga toumerane rituko ria Jumamosi. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato.